Jagally do me something they never do before. Where they trigger me, mon bébé, chérie, oh mi amor. Only me jagally. Parfois elle fume la weed un peu. J'vois chez les vies tentées. Ok. La nuit j'voulais juste t'appeler. Contact il est juste taché. Les Glock est tout en camo Comme un militaire. Tous mes hops Dans un cimetière. Ceux qui parlent fort sont que des baltringues déguisés. J'ai les chaussures qui piquent, j'arrive vers les Champs-Élysées. On peut enlever la vie pour sauver nos réputations. Évitons toutes les tentations. Yo, what's good? It's your boy DEDANS, your Trendsetters, and welcome back to the channel. Hey, today we got Ninho M.I.L.S. Cuatro. Hey, shout out. So yeah, I mean, little backstory. Ninho, I'm gonna be completely honest. 19 songs, 56 minutes. Like, I wasn't really too hyped to listen to this album. Like, I heard it was coming out, and I was kind of like, Ninho encore, vraiment, c'est chaud. But hey, my thing though is like, he has too much, like, what's the word? He has too much credit in the bank for me to just skip a Ninho project. Like, M.I.L.S, because I started listening to M.I.L.S, so like, Destin, like my first Ninho album, like I really fuck with it. And I feel like that's the one that really put him like on the mainstream map, like he was him. Refe, I fuck with this one too. Where's M.I.L.S 3? And then yeah, M.I.L.S 3, like that one's like a lot of bangers too. Mauvais Joe, Promo et Dam Soga. Like he had some bangers there. But then like he had like N.W.A, which had like the UK, the English speaker, right? Yeah. So he had Lil Baby and then Central C. I started with that. You could really tell the audience he was trying to tap into. I don't think it worked. And then Goat, which for me, like, there's maybe one or two good songs, but it's really hit or miss for me. Like, I didn't like it. So hey, for me, it's 3 out of 2 so far. M.I.L.S 4. Hey, without further ado, let's get into it. Okay. Ay, cabrón. Ay, cabrón is crazy. That's a crazy ass producer tag. M.I.L.S. C'est Johnny qui est pour cette putain de qualité de sanguin. T'imagines si je m'en étais pas sorti, on était insortable, intenable et tenace. Mon gars dégueulasse et tous les parkings, je dois augmenter les briques d'un coup, je tiens plus en place. Et pour plus tu You know what? I'm gonna pull up the lyrics for this one. I'm gonna pull up the lyrics. If he has them, yeah, I'll pull up the lyrics. prêt à faire pour pouvoir payer vite. Les dettes on évite, ça attire les manques de respect. C'est l'honneur avant tout dans mon équipe. Parfois l'ego fait de l'ombre à la modestie. Pardonnez-moi dans l'appart vide. Les sacs j'empile, j'ai pas mis les doigts. Les cartouches à côté de douane. Sans les prières de maman, je serais devenu fou. Mais pour l'instant ça va. Train de vie super noir, trop peiné donc j'écris des mémoires d'enculé. Eux ils se mouillent quand c'est pas chaud. D'un coup je travaille, je deviens gainé de baiser. J'ai du mal à stopper la garo, j'ai du mal à stopper la bœuf. J'avais aussi du mal pour la stocker. Attends un peu, je te raconte. Et je m'inquiète pour ma santé, mais je fais rentrer 2 fois plus que l'an passé. Non, He's cooking so far. plus que l'an passé. C'est pesé, une cachette, un bazar long comme le casier. Faut que les caméras, par s'il y a du blé à la clé. Mate les lyrics d'un jeune qui a des problèmes. Bientôt résolu. T'inquiète Nazo c'est là. J'ai musclé le mental, le Davo les bravas. Tu es un joueur exceptionnel. Le monde entier est déjà au courant. Mais tu vas devoir faire face à Okay, I think this is from auxquelles les autres n'auront pas. Olive et Tom or like École Champion, one of the two. Alright, so that was Intro, La Pression. And yeah, that's a solid start to the album. Like they say in French, ça kické de ouf, ça kické. Like it was just like just punching. But he has this one thing he does where it reminds me a lot of what Rob 49 does, where it's like they don't really rhyme every single line. Like normally when somebody rhymes, they'll do like, I got it this, I got it that, I got it Chris, I got it Frap, and something like that, right? Like they'll rhyme the first bar with the third,
and then the second with the fourth, or maybe they'll line like they'll rhyme first, second, third, and fourth, but he'll like rhyme the first with the second, second with the third, but then the fourth, it'll be something completely different, and then the new batch to like the fifth, but which is like the new one, will rhyme with the fourth. I don't know if you get what I mean, and it's like it's kind of hard to tell. Like sometimes, like it's kind of bizarre, but I feel like after a few songs, I'll get used to it. But hey, let's move on to the next song, 971. Okay. M.I.L.S. Sounds like a Future instrumental sample. C'est nous les bad boys, le label c'est réfé. Le M.I.L.S aussi, je suis die sous le kéfier. C'est pas lourd, c'est léger. Tu connais ma logistique, j'aime bien quand c'est logique. La ego, je suis pressé. Pour rattraper le temps, faudra plusieurs trements. Je crois que j'ai besoin d'un séjour au village, appuyer sur reset pour apprécier. Et mon boulot mérite la légion. Donneur en fin de compte, j'ai le pondo, le fond bois dans le Falcon. J'ai trop de placement pour venir te lever moi-même. Mais j'ai des refrains qui tournent sur mon dookie en réel. Yamaha, je suis en blanc, je suis en bleu. Casse du sucre. I don't really like the beat. Like the beat sounds old. Ça va serrer ton cou. J'ai caché le H là. Sounds like a 2022 beat. beat. Je suis comme fraîche. Dans le gang il n'y a pas de Jao. Je suis plus dans la zone, j'ai déjà mis tempête. Wow, wow, wow. J'ai dit je la rends pas. C'est pas une loque. Ça wam, tu sais qu'on les fuck. J'en ai presque marre d'accrocher de l'or. J'en ai presque marre d'accrocher du platine. Tu te rappelles le premier, je l'ai fêté sur le parking. Tu te rappelles le premier, je l'ai fêté sur le parking automatique. STO lavomatique. Rempli de Goya, on passera les portes. Tu racontes, nique les BDH, ça dégoûte. À 17 ans, j'avais le violet. Nique les BDH, ça dégoûte. J'ai dit wow, wow, wow. Tu veux ma place, tu sais pas ce qu'on porte. Trahison, les risques, les pertes. Résister même quand t'es pas en tort. Merde, plus de lumière dans les couloirs. Trop du cul, t'as tout donné à des faux voyous qui font les méchants. Des salopes en secret. Alright, so that was plus 971. I feel like it's a country code, probably. Let me check it up, but I also feel like that's maybe like 971. I feel that's like the model of a Porsche. Yep. So 971 is the area code or country code for United Arab Emirates. So that's where like Dubai and stuff. Yeah, Porsche 971 is the Porsche Panamera, my bad. Porsche Panamera, but yeah, I mean, it kind of makes sense. Like, because like he's talking his shit. You see the lyrics here saying like, "J'en ai presque marre d'accoucher de l'or." Like, I'm tired of. And he also said, "J'en ai presque marre d'accoucher la platine," something like that. Du platine. J'en ai presque marre d'accoucher du platine. Yeah, and then like it kind of makes sense. Like 971, like Dubai, like luxury. Porsche Panamera, luxury. So kind of talking his shit and just being like, hey, it took a lot to get here, but no, it's a cool song. I just like the beat kind of ruined it for me. Like that beat sounds like it's from like 2020, 2019. So a better beat would have made this good. But hey, next song, let's move on to Wallet. Shout out Wallet. Porto Money. Only one person will know how I'm laughing. Only one person. C'est toujours dans les sales histoires qu'on baigne. Mais on brasse, à fond la back freine et on trace. Je veux le salaire de Bernard Monternin ou celui de Ferruccio. Si t'as raf des arrivants, fais autre chose. Ici c'est noir, c'est la jungle. Ça toque à 6, c'est le jeu. Jusqu'à 17, je suis à jeun. Concentré, je compte. J'ai même pas l'appétit, donc je m'enroule un petit ou deux. Haraï, visière, je vais pas tarder. Rien que ça grrr, j'ai pas de boy, je bande, je suis en solo. Full black comme un Scylla. Je fais rentrer plus qu'avant, je suis pas un trimard. Donc fiscalement je dois m'exiler. Un chef de chantier pour 50 apparts. Le poignet c'est 5 Fiat Abarth. Ici c'est dirty, la mort sur un GS. Buteur comme Ousmane au parc. On envoie les vitamines aux junkies. La prod on a tempo en plus elle kiffe. Je reviens côté comme Wemby à San Antonio. Black mélanine, on range le Zeyo. Si ça repart à zéro, je fais la même.
pour maman Akin. Ça fait ça. bientôt 11 ans qu'on les ken. Tu demandes encore si j'ai mangé. Pipelette, occupe-toi de toi. Pipelette, occupe-toi de toi. Solide, Hachem, j'aime pas demander. À personne on doit. Ça c'est la base. Beldi à Tanger, cocaïne basée, on remet les gaz. C'est rempli d'arabes de niggas. Alright, that was Wallet. And yeah, I mean, I feel like same thing as the song before, like 971, like the flows are super hard. Like that's one thing with Ninho, like his flows are crazy, but it's just like the beat isn't like the song doesn't do it for me though. Like the beat, I don't know, the beat sounds like so I feel like there's like a template, like same thing with like maybe like meta games in the sense of like I feel like sometimes like their producers get too comfortable or they get too comfortable with the same type of beats where it's kind of like I feel like they maybe have like a template on like FL Studio or Logic or GarageBand or whatever they use to make beats, right? Or Ableton, I don't know. Where they just like click it and it's just like, okay, like we have this defined set of instruments, it's the same structure, like they just drag like the MIDI files and it's like the same like pockets and everything, where it's kind of like, I don't know, like I feel like I've heard 22 Ninho songs that sound just like this, so that's my issue. But technically though, he's going crazy. He's going crazy. Alright, so we want to King Von. Oh, this is like a Chicago type beat. This would be crazy. Je reviens comme K-Glock, seul je remonte la pente d'un coup. T'inquiète, je connais la musique, j'ai pas besoin de toi pour m'indiquer. Je suis radical, j'esquiverai pas les embûches. Donc j'ai préparé toutes les flèches, précis comme un Apache, à demi animal. J'suis pas venu faire le mannequin, porter le dernier Gucci. Alors que ma mère est pas propriétaire, une tonne de soucis qu'on gère en silence. On fait la une de la presse pour nos rimes, pour le shit qu'on pousse. Plusieurs carapaces, mais pas plusieurs faces. Pour y arriver, poto y'a que la nage. Motivé par le culinane, sur le côté j'ai deux canines. Y'a la mage de Kouliakan, y'a même celle des Caraïbes. La mage de Kouliakan, y'a même celle des Caraïbes. J'ai les mêmes Ray-Ban que Tony, 4 en rose, palmier sur la chemise. J'suis mouillé jusqu'au menton, like j'fais the les beat's choses, getting kinda face old. à agonise. En credo on s'organise, dès qu'on peut on kill. J'sais pas si tu captes dans laquelle, mais ça tient qu'à un fil. Ma montre c'est ton budget market, multiplié par 4. Violent sur la maquette, style C4, mode Sasuke man. J'suis le meilleur sur 2 générations. J'avais même pas que j'allais générer ça, trop dans le feu de l'action. Plus un pomme, concentré depuis le placenta. J'ai patienté pour voir les sommes. Adrénaline en gamberge, comment quitter vite le territoire après une dinguerie. J'ai cassé la puce française, j'prends une inouïe plus 212, fuck les villes, c'est. Tu sais qu'on vit, qu'on meurt en OG et que le temps n'efface rien. La weed, un peu d'hachiche dans mon pli, la crosse du canon fait des fucking bisous à mon bassin. Yeah, I slap one. I don't really care, okay, you know what the time I'm on. I don't really care, okay, you know, yeah, I slap him on. Okay, we hit it, yeah, okay, we sip it, yeah, okay, we slide, we will fuck, yeah, okay, they crime, yeah, okay, they down, and we up the score 5-0, yeah, it's crazy, I don't really give a fuck, okay, I'm with this lady, yeah, okay, I'm on the side, yeah, okay, you know, we slide, yeah, okay, you know, we ride, all this is, it's a lie, I don't really know. Alright, that was King Von, and yeah, like, interesting song, like, again, technically, he's going crazy. A 2-minute 45-second song, right? But it's like it's one long ass verse and then chorus and then that's the end of the song. So the structure to me could have been way better. Like the beat after a certain time kind of gets boring. Like there's no switch up. It's like a 16-bar loop and then a different 16-bar loop where they just change a little element and then the first same 16-bar loop and then like that's basically the song. So yeah, maybe make the beat a little bit more interesting. But yeah, I mean, yeah, I like that he paid like homage to like Chicago. It's not really Chicago rap, is it? Like, there's a bunch of cities that adopted this style of beat, but it's U.S. It's like a U.S. beat. It's kind of like he still approaches it the same way he'd approach his own beats, which I find cool. So, shout out. All right, next song, RÉSINE.
Résine coupée en morceaux, gel, frozen, couleur au marcy ou Okay. celui de la source, un peu PEAKY, like this motorsport beat. pour le trajet. Imagine, compter 700 billets de 50, ça fait des crampes. Il faut une machine comme Wiz, je me fais un bank. Plusieurs sociétés, plusieurs banques. Payton cookie roulé au tonk. Paiement retardé, salamande. Traîne avec Soska dans l'allemande. J'suis dans une piscine, à débordement dans le sud. Pas loin c'est l'Italie, j'suis dans la cuisine. Donc forcément ça whipping, dangereux au Bali. À l'ancienne j'prenais des payes de ouf dans des terrains qui tournaient à 14 jours. Le week-end ça sortait la Benz ou un méchant cap. Pourquoi j'ai pas de plan t'ignores. Quand ça remonte tu suces. J'ai le juicy, j'ai la centrifuge. Plus de jams que dans une biche. Sur la tête du fiston, pas de piston, pas d'engrais. J'tractionne comme si j'étais tombé pour crime. D'un coup ça crame, mes paroles c'est de l'essence en vrai. Comme pop, j'clippe à la pompe. J'suis un lion, j'aime pas qu'on me tombe. Quelqu'un la daronne qui me compte. Pareil que le paradis est sous ses pompes. Alright, that was Résine. No, I like this one. Like, it's still the same like sample that he normally do with like the piano and stuff. And, like a bit of like reverse elements, but he really like the drill drums were pretty interesting on this one. And it's not like a Central C type of drill. It's more like a NEMS, like a UK drill, like the UK like jazz drill type of. It's an interesting song. Interesting. Like I said, technically he's on it, but hey, let's move on to J'ai pas changé. Okay, it's about to be like one of them like sad songs. Je suis rentré par la petite, sorti par la grande. Et même avant les douches, je pouvais d'être pour la bande. C'est plus des chiffres, c'est des numéros de bigot. Big comme un transfert à Alilal. J'bousille une tonne de kérosène. Je suis là-haut dans ma barreau, je pense à Alia. Yeah, exactly. Ils veulent pas pêcher, ils veulent graille. Quand c'est brisé, t'inquiète, je connais la neuzo, c'est baisé. Envoie ta location. J'arrive à 30 sous Brabus. Et tu sais que les rêves vont changer depuis le fond du bus. RM ou Nautilus, j'ai le choix. C'est le Pétrus qu'on boit quand on fête nos victoires. Non, j'ai pas changé, tu m'as pas vu, tu t'es fait des faits. Ok. Et moi mon cœur fait que j'avais Non, j'ai pas changé, tu m'as pas vu, tu t'es fait des faits. Et moi mon cœur fait que j'avais des après un coup de fil. Urus performante, criminel ganté, persona non grata, ok. C'était le haut avant les coins huppés. Chiffon rouge, rafleuse, astiqué. Je suis un attaquant, je suis un neuf. Et puis j'ai toujours eu le nif pour les faf. J'ai fait mon trou dans la musique, ils m'en veulent. Emirat Fly, obligé de prendre mon envol. Non, j'ai pas changé. Alright, that was J'ai pas changé. And yeah, I mean, I don't know. Sounds like another Ninho song. Like, I could have went without hearing this. It wasn't bad, but it's just like standard. Like, I already heard this before. So, au 33e. Okay. Okay, I like this. Piano sounds like some. Oh my life. C'était qu'un rêve de gamin, on a dû se donner les moyens. Alléluia, je crois que j'ai réussi à brasser dans le grand bassin. On vit des que trucs compliqués qu'on oubliera avec le shit. C'est tropico, parfois avec le jack, tu connais nos méthodes, destin tracé. Casier de bandit, même ta bitch fait plus bander. Ce qui fait bander, c'est quand je suis chez M.I.L.S avec une carte bleue d'Amérique. Tu sais pas qui je suis, va leur demander. On aura ce qu'on mérite. Ils veulent m'écarter de ma route. En vrai, ils savent que je suis dans le bon. Ils savent aussi que je peux tirer pendant la garba et niquer ce que j'ai construit. Faire la une sur Insta, sorti tôt le matin. Je suis rentré tard la noche, j'avoue c'est pas si simple. Faut que je kill d'ici ma beauté. Donc d'un coup je redémarre avec des objectifs lourds. J'ai perdu Kishta de 500 dans un Gini Visou. Y'a mon frère en cellule, branché sur le jaune. Non, c'est pas une vie facile, l'entreprise c'est mon hall. Moi, il me faut plusieurs house, que j'apprenne plusieurs langues, ouais. Après la sueur, je peux me le permettre. Non, je peux pas mentir. Je suis venu avec des sacs que je dois remplir. Je crois que la haine au fond de mon cœur se ressent dans le regard. Au 33e, je sors de l'ascenseur, descends autour de WAM. Au 33e, je sors de l'ascenseur. C'est pas de la chance, c'est le boulot. Je marche avec des frères qui disent la vérité, qui voient loin. Tu sais que j'en ai beaucoup trop dans la tête, sous casquette Valar. Réfléchis, donne-toi les moyens. L'immeuble, le seul. C'est pas long, yeah, moi je sais, like, mon humeur. it's a good song. Beaucoup trop de faits divers, trop de jaloux. Aveuglé par la richesse, j'en deviens fou, moi. Bro, I thought like that chorus is never gonna end, bro. I was like, okay, cool. Like, he said it once, said it twice, said it 3 times. I was like, bro. But cool song. And like with the chorus, like, before I forget, because it's on top of my mind. Like the rhyme scheme he uses, like a BC rhyme scheme, where it's like he'll rhyme the first 2 lines,
third line to be something different, fourth line to be completely something different. So something I wanted to point out. But no, it's a good song. Like, because I never heard Ninho in this type of bag, so I fuck with it. Like the singing on the chorus was good. Like the rapping's good. That's a good song. Like the beat's nice too. Alright, now moving on to the next song, Lettre à un fils. Okay, this sounds like a sample. N'oublie jamais qu'on aura pris des risques. N'oublie jamais. I want to see what sample this is. Je t'ai laissé un monde de serpents là où les baltringues suivent les méchants. Pas le choix, sois pas un hagal, mais les décisions prends-les vraiment. Y'a tellement de choses que j'ai vues, tu verras sûrement pas. Une chose est sûre, c'est que Dieu est grand, tu le verras dans l'insurmontable. Pour ma part, je m'occupe de faire de toi un homme. La famille avant l'or est là. Jean, si t'oublies ça, t'es mort. Évite la fumette, moi-même je suis tombé dans tôt. J'ai dit évite la fumette, moi-même je suis tombé dans tôt. Plus jeune je rêvais de la mannschaft, je me suis fait dans les coins chauds. Par où tu le verras pas, mon sourire. Okay, yeah, so they didn't credit the sample on Fais ce qui te plaît, fais pas ce qu'on t'impose. Tu regretteras moins avant de vouloir devenir un homme beau. Essaye d'être un homme bon. Le bon Dieu n'oublie personne. C'est la deuxième fois que je t'en parle dans le son. C'est la deuxième fois que je t'en parle dans le son. D'un père, les sacrifices d'une mère. Et c'est plus dur quand elle est seule au monde. Si je suis pas là, aide-la. Un peu comme moi j'ai fait quand je perds mon papa. Mais il m'explique un plan que je t'explique là à l'instant. Est-ce que tu m'entends? L'oseille, prends-le comme outil. La clé, la religion. Garde le cœur blanc comme un nourrisson. Ramène-moi des diplômes. Prends-le comme conseil. Applique-le à la lettre et tu seras léger, hein, mon BG. Fais-moi un dernier bisou. Papa n'a pas fait que du mal. Il travaille dur loin de la maison. Tard la nuit, un dernier biberon. Je cache un dernier million. La base c'est l'éducation. Je sais que tu vas fauter mais faut que tu te relèves vite. C'est ma manière de te le dire. C'est ma manière de dire merci à celui qui m'a tout appris. Banks. Alright, Lettre à un fils. That was a cool song. Like, it starts off with a sample. I'm not too sure which sample. Like, I've heard the sample before. I don't know the name of it. But yeah, I found that interesting. And also, like the meaning of the song. Like, I find it interesting because it's like he's singing to his son, right? But he's also like he's singing to his son, like from him to his son, right? But he's also singing in perspective of from his dad to him, which I find pretty interesting in this song. And yeah, it's good. Like the message is good. Like I don't know. Like life's not always like straight on the up. Like it's ups and downs. Like even when you're down, you gotta get back up. So I like that. And yeah, good performance by Ninho. I just feel like the beat wasn't bad, but it's kind of cliche for like a song like this, right? With this theme, to be on this type of beat. Like maybe if you would have done it on a different type of beat. Not his like necessary like trap like triplet beats, but I don't know, something a bit different. Maybe just like a piano. Like I don't know if you like songs from Frénétique, like Noir sur Blanc. Like it's just a piano. Like you can focus on what he's saying. There's no distractions. But no, good song. Alright, moving on to Noir. Shout out Damso. C'est rien, c'est la rue devant le poulet, j'accélère. La CR, le CR, c'est pas la même chose. Nouveau pochon, mais c'est pas la même dose. Dans ma saille, on suce pas. En dessous de la messa, beaucoup trop d'émotions. Les mauvaises font craquer, on prie, tu sais déjà. That bass is tough. Je sais qu'elle veut grimper pour gratter. Je la regarde dans les yeux, dans ses pupilles, j'ai vu ma montre. Je sais pas ce que tu racontes, mais je sais que t'es à plat. J'ai rien encodé, j'ai pris 40% dans son appli. Je vais pas dans leur gala. Moi et le punk s'inséparable comme Richie et Colo. En vrai, je les ai guélards, j'ai juste fait le tour. J'suis derrière, ils pensent qu'ils m'ont dépassé, c'est fou. Aïe de bendo, ça y est, je crois que j'ai fait le tour, mon vieux. Inarrêtable balle au pied. Mélancolique des requiem de baiser. Donc ça attire les chiennes, le chétan de sa mère et un paquet de tiennes. J'avoue, c'est niqué. J'ai bouteille de riz rouge, confonds mon verre de bissap et mon bureau. Changé. J'avoue, c'est niqué. Dis-nous, tout en haut de la pile, on all eyes on me. On met bien la chaîne familiale pour un siècle, c'est promis. All eyes on me. On met bien la chaîne familiale pour un siècle, c'est promis. J'avoue, faut un refrain, garde-le pour la fin. L'ancien s'est fait balader par un vagin, c'est terrible, c'est malsain. Vélo dans Massa, Roger, la zone elle est minée, c'est bresson. On aime les voitures qui font, les motos qui font. Oh my god, that's the chorus? J'ai pas bossé mon cardio, j'ai acheté un. On aime les voitures qui font, et les motos qui font. Le taf quand je le fais c'est méthodique. J'ai
quelques amis sans état d'âme. J'ai grandi avec les cafards comme Ogi. Je vais les choquer comme à l'ancienne. Dans le rétro j'aperçois les sirènes. This is the chorus that he told us he's gonna keep to the end. Alright, that was Noir, and yeah, this is a skip for me. Like, it's not rapping bad, but just like the structure of this song is all over the place. I'm sorry. I'm sorry. Like, I couldn't tell you what the song is about. I didn't know what was what in the song, and sometimes that's good. Sometimes, like, here it's just disorienting. So yeah, this is skip. All right. Next up, we got Dictionnaire feat Freeze Corleone. Okay. That's la flemme. Okay. Hype. J'arrive qui lutte comme Jack, souvent sur les nerfs comme Joke. Le poignet c'est Vanessa Joke. Je t'ai maîtrisé dans la série, mais c'est des salopes de la Vanda. 20. J'ai un fan, je demande c'est qui, comme si j'étais né vers Atlanta. SO Satoshi Nakamoto, SO Wallet remplit sa mère. C'est le peine de la maison mère, étranglement pendant le missionnaire. Équipe. Could've just start rapping, bro. We don't need all this. Le parrain et le réfé, le lambeau et le féfé. Tire en finesse, je mets de l'effet. Je fais qu'avancer dans ma quête, Friseni, tu sais déjà, on est dans laquelle. Ne donne jamais plus que tu peux assumer. Gros fumigène dans la pièce, y'a que de la fumée. L'un violet comme collab, fringue. Rolex présidentiel comme Donald Trump. Flacon, je suis obligé de le vider. Je veux paniquer le son, je suis obligé de me brider. J'arrive fonce dé comme Chimilo. Négro, il me faut au moins 10 îlots. Fuck Young Thug, fuck Lil Uzi. Négro, chaque prod, Inch'Allah, je finis au Sénégal avec une balèze comme Lil Bouzy. Je suis ailleurs, j'ai grandi dans le trafic. Monter dans le graphique. Intérieur, beige, un peu comme tous mes élastiques. Jeune, négro, millionnaire. Chicago comme billionnaire. Des liasses, comme si j'avais un petit dictionnaire. On achète tout pendant le bull run. Je suis sous gelato ou runs. Ça pue la CR et le goudron. J'aime bien les grosses sommes toutes rondes. Alright, I was Dictionnaire. First of all, fuck Young Thug, fuck Lil Uzi. What did they do? They do something that we don't know about? Hey, let us know. But I don't know, like, Freeze Corleone, like 20, what year was it? I feel like it was 2019. Or was it 2020? Maybe it was 2020. Like right after the pandemic. Maybe. Let me check. Oh, I mean, that's Phantom. Yeah. What was it? September 11th, 2020. To this day, is one of the best like French rap albums like I've heard. Crazy work. But what happened is like he went so crazy in 2020, right? That in 2021, 2022, he was just like, he went on like a crazy feature run where he kind of started getting washed a little bit. I ain't gonna lie, but I'm talking about Freeze right here. So he was releasing songs and like collabing where like songs like these, where it's like when you hear it for the first time, you're like, oh shit, okay, back and forth. But now like it's 2026. Like I'm not moved by a Ninho Freeze pass though in the back and forth. Like cue the music. What's that mean? The you like my mind. You like my mind. Southampton is crazy as a whole club. But yeah, now you get what I mean. It's like we good off that in the big 26 gang. We good off that. So we're on to the next song, N.W.A. Okay, this beat sounds interesting. Quand t'as pas un, ça joue sur les nerfs. Rejoins-moi au bureau, ma mère. J'enregistre sur la moon. Ils font les genoux, c'est des talibounes. Y'a pas écrit faire. Quand je t'envoie l'Iban, normal. J'ai tout rangé à 7h d'ici. Faut mettre ça qui a s'arracher. 18 recharges filtrées. Y'a trop de collabos infiltrés. 500 grammes de weed vert comme chez Van Cleef. 300 pompes, c'est tous les jours mon tour dans la tontine. J'suis le même, avec ou sans les collègues. On réplique dans les 24 heures. Sten, à The Laisse armer les couverts. On fait rentrer à peur. C'est Hoche, le manteau noir comme un coach. Tout pour le goût comme Mitch. 280 types pour la coaching. Nous sur la cage, eux c'est le catch. Real nigga, c'est plus qu'un état d'esprit. Hey, hard R. I don't know if I can put that on YouTube, bro. Ça barre à sa bosse, rien de spécial à part le 38. Leicester comme le frère à Papou, grande sacoche pour mes outils.
Leicester, lunettes noires comme Easy E. Le poignet c'est 4 pence. Amen. Okay, this is hard. Si je m'endors, Grimad fucking motorsport. Tu sais que je fais ça sans effort. Okay, gang, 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 gang. Mental N. This the chorus? This the hook? I thought he gave us a hook earlier. Banks, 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 banks. Minimum 600 si je m'endors. Kilogramme dans l'insert. Double F sur les chaussures. Et je suis solide comme un chimiste. Grosse logistique quand on sort. C'est qu'on pète la forme. Que les métaphores sont toujours placées. Je suis pas BOKASSA, sa mère. Je vais me forger, je vais apprendre. Yeah, I don't know about this one, gang. Et toujours proche qu'on peut revendre cher. Tu dois comprendre. On n'est pas des Zoulous mais des hommes. He's lucky that I like the chorus. Je suis prêt pour la guerre. Gang, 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 gang. Mental N.W.A. Alright, that's N.W.A. Skip for me. Skip. Like the chorus is cool. Like it's catchy. That's it. I mean, I don't want to say that's about it, but that's the only part where the beat doesn't carry him. Like the beat is carrying him for the majority of the song. I ain't gonna lie. Like let's move on to Les Diamants BOKASSA feat Les Diamants de BOKASSA feat Chakola. I hope Ninho isn't gonna try to sing like the same like Chakola. I hope so. I hope not. I hope not. Oh là là, je suis en mode avion. Cash, on va se déplacer. Un peu de chance et un don de Dieu. Ils essayent mais ne peuvent pas remplacer. Aucune chance dans les équations. On fait le taf et les bons placements. Concentré loin des tentations. Venir reprendre les diamants de BOKASSA. J'suis trop tricks, moi j'pense qu'à ça. Des grosses briques tant t'es gros que ça. Ne t'inquiète pas, j'monétise. Ma baby veut que tu ailles dans ses biches. Okay. Ça fait longtemps qu'on maîtrise. Y'a les haters, la rue, puis y'a le fisc. Vu d'en haut, tout est pacifique. Tu hublots une vie magnifique. Paye cash, on va se déplacer. Yeah, I don't know about this hook. Ninho. Aucune chance dans les équations. On fait le taf et les bons placements. Le somme qui monte, j'me suis alcoolisé. Et sur la route, j'ai mis un peu d'excès. Ramène nom de famille dans le toque. Quelques grammes, des grosses peines sur la bouquille. Kilo, je fais rentrer les problèmes, me font perdre des kilos. J'observe, je ressors avec des millions au Paris. La nuit, les endroits mignons. J'ai grimpé sur Pana, tard la nuit dans les bails noirs. Alright, Les Diamants de BOKASSA. Yeah. I mean, just to say it simply, take Ninho off this, and it's a good song. It's a great song. Like, this is Chakola's bag. I don't know. Ninho, you didn't have to do this. That's all I really gotta say. And also, like, I don't know when it started. Maybe if somebody's watching can like pinpoint it, but there's a specific point in time. I've heard a term on Twitter. I don't know the correct term, but somebody said like a chacolization, something like that of like French hip hop, where it's like this started slowly becoming mainstream, like this type of melo, right? Isn't that what it's called? Like melodic rap, like singing lullaby type. It just happened where it's like 90% like French rap. At least has one song like this on the album, but some have like 3, 4, 5. Like whereas like before, like it just didn't happen, and it's successful. Like I remember, shout out Navy, but he referenced me to like a Guy de Bisbal interview where he's kind of like, yeah, like I got he had a song Monaco that it's kind of the same lane that blew up, and it's kind of like, if I want to pay the bills, I got to make like 3, 4, 5 Monacos per album to just pay my bills. But so I get it, but it's kind of made me avoid mainstream hip hop or mainstream French hip hop for like a good 3, 4 years now. So, but yeah, let's move on to Pilier. Bro, we're only 13 songs in, bro. Like, I'm gonna have to trim this down a lot. Je peux bousiller ma vie en 2 minutes, faire le mauvais choix, 10 années pour y réfléchir. T'inquiète, on connaît ça, je veux plus voir les représailles ni les tirs. J'ai moins mal au cœur, mais j'ai toujours le seum. Je croyais qu'on jouait à 11. Trop de requins dans le bas, donc j'ai gardé la balle depuis le milieu de terrain, comme Léo, comme Nani. Il parle de moi en mal devant les nanas, il fait la photo quand j'arrive. J'ai fixé la date comme les Mayas, impossible de baisser mon baggy. Faut gérer les émotions, gérer l'argent qui rentre. Dis-moi s'il y a un peu de sable à mettre. Je les pose pour être W.M.I.L.S, hey, W.M.I.L.S.
On perdra quelques alliés sur la route. On perdra quelques alliés sur la route. Difficile de résister quand tu goûtes. Difficile de résister quand tu goûtes. Plusieurs mots pour soigner mon mal. Nouveau cadran, bracelet, jubilé. Un paquet de tal, mais je dois faire un bal. Je peux pas craquer, non, je suis un pilier. Alright, that was PILIER. I don't know. And it's another song. Alright, let's go to this song. R9 feat. N.W.A and Kaneki. I never heard any of the feature artists, by the way. J'ai pas de louper sale traite. On fait qu'empiler les billets comme Tony. J'envoie la purple des colis de Cali, des colis de Cali. Ça fait rentrer pour un édifice. J'colle la putette, j'suis dans les récits. Ils nous montrent pourquoi on brille comme dans PEAKY. Parle-moi français, pas chinois, j'suis pas bilingue. Ils font tous des bernis. J'ai des incousis à merde. Y'a des plafonds jusqu'à serre. J'suis en Kendrick à Compton, connexion dam-dom-tom. Et j'fais la route, j'reste loin de ceux qui m'étonnent. Dans le tom-tom y'a si lourd, gros bisous au monde. Mais je sais qu'ils sont pas chauds, personne ne m'arrête quand j'suis fâché. T'as vu le crime est dans mes yeux. Ah bah chez moi c'est trop danger. Connexion noire jusqu'à Tanger. Faites monsieur l'agent, toujours un plan B. J'ai dribblé, j'ai feinté, tu sais que dans notre tête c'est Atlanta. Les billets sont français, je les ai pris quand même. R9 Ronald. Shooter amateur a brandi une arme. La mentale est baisée, un cœur de rital. Je connais les shooters, les brouteurs, t'inquiète pas. Y'a personne qui sait pas. Il va prendre un chaos. Mucho Compter les sommes, ça s'oublie pas, c'est comme faire du vélo. T'as vu le crime est dans mes yeux. Quand t'es sur ce place, qu'on fait du vélo. Connexion noire jusqu'à Tanger. Faites monsieur l'agent, toujours un plan B. Okay, R9. It's like, I feel like it's also like all over the place as well. Like nobody really had a part. Like everybody was kind of rapping. Like everybody was sprinkled a bit around the song. Like the main artists like Ninho, of course, but I'm not too sure the difference between Golo and Kaneki. Like I can tell there's two different voices, but I don't know who's who, so I can't really say. But sometimes you hear one rapping and then the other come right after. Sometimes the other would have like 3 lines and the other would come in with like 1, or Ninho would rap a bit and then the other would come in with like 2. I don't know. It's interesting, but yeah, just a lot going on. I can't lie. All right, moving on to Les Mains Dedans. And I feel like for me, this is gonna be. Oh, okay. You didn't even give me time to speak. Hey. J'ai pris les roses, les applaudissements, toutes les séquelles. Paranoïaque, on s'équipe, mais on laisse pas d'ADN. Des fois les faux sont vraiment bien déguisés. Et le fer est vraiment noir comme le couteau que j'ai guisé. Si c'est, j'en roule un, j'en mets beaucoup. Pour oublier ce qui me vénère, on prend l'avance, on recoupe. On range au cas où la guerre. Nouveau tampon, on t'égout. C'est goût, on pécou. Rendez-vous là-haut. Les cicatrices, ça à cause d'en bas. Mon frère laisse tomber, c'est pas carré le gros. J'ai trop mal à la crape quand on part en vrai. Moi je sais pas ce qui peut m'arriver, mais je reste outillé, au cas où souvent qui est. Et c'est des jaloux de ouf, et je vais jamais oublier. On se parle plus pour un billet, c'est la merde mais je suis stylé. Rasta, gangsta, connexion opérationnelle. Alright, Les Mains Dedans. I don't know, like I feel like I was gonna say before the song started, like I feel like this is where my biggest gripe with this album is gonna be, like the length. Like after like, I'm gonna be real, after like 11, 12 songs, I feel like I've heard everything he could give to me on an album. Like these extra 9 songs or extra 7 songs to get to like 19. It's for streaming, I get it, but I don't really know what else he's gonna bring to me that is gonna be special. So yeah, I mean, I feel like Ninho, like his pen, like this kind of confirmed it to me. Like his pen is amazing. Like the way he thinks and the way he like brings stuff together, like it's really good. But sometimes I just have a feeling like maybe he like writes songs before listening to the beat, and then like he'll have to like find ways to make all his rhymes or everything he wants to say fit into the beat. So sometimes it sounds a bit unorthodox, but yeah, apart from that, like I can't say nothing bad about his pen. All right, moving on to next, Dépêche. Song number 16. Or maybe if he had like more features, like maybe that would have made like this 19-song album a bit more tolerable. Quand le fric s'envole, je cours toujours après. Une larme qui coule, c'est pour signer la lettre. Une larme qui coule, c'est pour signer la lettre. Menotté, voisin par la fenêtre. 10h pile déjà en bas pour couper. Écoute, okay, ça, on damn so shit. Les crampons. Plusieurs fois, mon frère, tu sais, j'ai douté. Fatigué sur le passeport, nouveau tampon. À 1000 à l'heure, je vis comme s'il y avait pas de main. J'ai compté mes frangins sur une main. Pourtant petit, j'avais une tonne de potes, mais on s'est perdu en chemin. Ça fait longtemps que j'ai plus 20 ans.
Pour la mif on range les tickets. L'expérience fait qu'on perdra le temps. Y'avait pas grand monde pour m'aiguiller. Oh, this is amazing, bro. Même l'argent facile devient dur à faire. J'calais, tu connais le dernier étage. Et là j'suis j'annonce des pays. J'en souhaite quand même quand ça pue la merde. Je sais, j'suis plus là, j'ai quitté le secteur mais j'y repasse fréquemment. Parce que mon cœur tu sais que je l'ai mis dedans. Et que même là-bas je me sens trop ghetto. Le gâteau je le coupe à part égal même si j'ai faim. J'oublie pas avec qui j'étais au fond. J'oublie pas avec qui j'étais au front. Ah non tu connais. Dis-moi si je m'égare au frère attrape-moi. Dis-moi si j'ai changé pour les sables et du courage. De la force va en falloir. Jamais écouter la gauche. Le tanché, je suis comme une goutte d'essence sur la braise. J'ai tout gagné, j'ai rien célébré. Nuage de problèmes, nuage d'amnèse. Avant la fin j'ai tout essayé. Mais attaché à cette liasse. Ce qui fait qu'on rentre tard. Même l'argent facile devient dur à faire. Je connais, tu connais le dernier étage. Et là je j'annonce des pays. Je souhaite quand même quand ça pue la merde. Je sais. Okay, this is Alicia Sarah. I know the sample. Yeah, I forgot her name, but hey, the beat makers out there, you'll know the sample. You know the sample, but nah, this is like one of my favorite songs from the album so far. It's kind of what I was expecting from that one song, where I was kind of like, hey, if you just like shift it back, I think it's Lettre à un fils. I think that's it. Lettre à un fils. Like if he kind of did it like this, I would have liked it more. But I understand why he did it. If let's say that he maybe wrote this song before, and like, yeah, I like it. I like it. Like just being vulnerable, introspective, without having to necessarily hide behind like a beat that's supposed to sound like that. You get what I mean? Like, nah, the beach, nah, good song, good song. All right, next up, Stockholm. Shout out Kulusevski. Thought I was gonna say Zlatan, nah, Kulusevski. Shout out Meatballs. Frérot m'a rien servi sur un plateau. Ils font 2 hits, commencent à se la péter. Stand, pétard, 20 ans après je range plein de BD, plein d'AED, donc plein de pétards. À 4 ou 6 points pour anticiper la guerre se bille. Ils sucent la teub des méchants, mais eux le sont pas. Y'a un cas géchant, c'est nous la hacienda. Demande à Sydney, demande à Dakar. Ici à 2 cours, pour entrer dans la nôtre, faut des colos du cash de l'honneur. Un passé de vendeur, un passé de voleur. Depuis c'est l'inverse, je suis en sens inverse. Mais je suis sur le droit chemin. Continue à rouler, au bout y'a les briques. Mais les briques les éclatent pas avec les timbres, c'est naze. Promotion immobilière, ça rachète l'étage. À la AK on réglera les litiges. C'est de l'élixir du pakistanais. La police est là dans l'appartement. Postés, prennent des photos de nous en train de prendre les deniers. Mais j'ai le cache-cou jusqu'aux yeux mani. Parfois le stress fait vomir de la bile. Faut 100 M dans un fucking label. Donc on taffe toujours de dur labeur. Avec tellement de flow qu'elle a le syndrome Stockholm. Okay. Faut rester calme, faut respecter. Parce qu'on est hal, malgré l'œil des gens qu'on pas becté. Okay. Malgré l'œil des gens qu'on pas becté. Numéro 7 dans ma tête c'est toujours la finale. Ok. Je bats les couilles, je marque même de la main. Tant que je vous la mets, je marque même de la main. Ok. Tant que je vous la mets, l'important c'est pas le cash, c'est les relations. Mais c'est mieux quand t'as les deux, c'est mieux quand t'as trop la dalle. Tu veux pas assez, les vacances ça rend paresseux. J'ai la tocali, j'ai déjà tout calé. J'en ai fait mon barrage, j'encaisse depuis tout à l'heure. Up in the streets, yeah, okay, none of this beat. Yeah, okay, no it's a beat. Yeah, okay, no I got the beat. Yeah, okay, I ride in the Jeep. Yeah, it's 2 those. I give a fuck a can with 2. I give a fuck a can with a. Yeah, kill it for good. Yeah, okay, no, yeah, future. Yeah, take it and put 'em. Yeah, okay, no, yeah, there's some shooter. Okay, Stockholm. Yeah, that was interesting. That was definitely interesting. Like, I like this. I like this. Like, also one of my favorite songs. But I kind of feel like the placement, though. I kind of feel like he places this song like way too late in the album. Like, have this in like the first 5 tracks, first 7 tracks, but putting it at like this what 17th song, like, it's kind of tired. Like, kind of a bit like ear fatigue. But then again, it's also like the intention, right? Where you want to put good songs towards the end. So it's like, if somebody ever does like an album re-listen, and it's only an hour, so it's kind of like if they want to listen to Stockholm, they can like play it
And they can be like, yeah, it's gonna come towards the end. I get that, but I don't know. I'd rather it have been towards the beginning because listener fatigue. I ain't gonna lie. 17 songs sounds like I want to listen to like 8. It's a lot. It's a lot. Just want to FLÉAU. Okay. Switching it up. Je connais la souffrance, on l'a tellement connue que même dans une piscine à débordement j'ai la rage. J'oublierai jamais qui poussait les hedges. Shout out Atlanta. J'étais en nage. Il fait l'impliquer, il télécharge signal, il a même pas de numéro dedans. Je lui envoie un cul pendant que le team est élégant. Plus 34 en direct de Malaga. Les cicatrices à cause d'un bas baby. Fais-moi voir autre chose, un peu de tendresse. J'oublierai jamais tous les premiers bolos. J'envoyais la semi au prix de la peuf. Noirs sont les stories, faut même pas nous follow. Quand ça parle zengue, je suis pile à l'aise. Je remets la ceinture en jeu mais je les défonce. À chaque fois on repart avec. J'ai pas quelques AED, la santé, hamdoulillah. Technique comme la mine, je fume que la lemon. Sur le tapis, les toxines j'élimine. Faut que du samplon, roya mais pas de diesel. Ah mais pas de diesel, le moteur va serrer. Ma vie c'est un film, c'est moi qui fais la BO. Le terrain, la sacoche, le crime dans le CV. Le PG pas d'écho, zipette coupé. L'adresse de 2 ou 3 PD pour goûter. Putain c'est un fléau. Okay. Yeah, I mean, you just want to like exercise this pen a little bit. That's cool. The beat wasn't my favorite. Like, I like where it was going, but it could have been done better. But cool song, cool song. Hey, let's move straight into the last song of the album, Peaky Blinders. Johnny's producer, maybe the engineer, I don't know. J'arrive en palme Angel, ça montre au poignet fait 50. On sourit, on cachera les séquelles. Et c'est pas des stories qu'on invente. Je reviens 10 000 fois plus fort qu'avant. Je suis plus déconcentré par un cavu. J'ai plusieurs cabis, plusieurs assos. C'est que des mecs que je connais depuis la maternelle. Dans le fucking camo, si regarde ma poche, j'ai mis que des pièces. The sample's doing a lot, I can't lie. It's hard to focus on what he's rapping. Dis-moi qui s'oppose, dis-moi qui fait le gueudin. Moi comme sac à dos. Et ça fait 15 ans que je suis plus un ado. Ils veulent tous m'aider, mais les gars c'est niqué, j'ai déjà fait le job. Je travaille mon job, on fait pas les 10 bancs. C'est juste qu'on est debout. Pourquoi trop c'est que pour les pirates qu'on bien bossé. Attends je te montre, reste assis. La famille impossible qu'on reste en chien. L'enveloppe, je la dépose pas, je la reçois. Tôt ou tard, ils diront que j'ai changé, que je me suis assagi. Mais je suis toujours une bête. Que ça me plaît pas, moi je le dis. Mandat de dépôt, y'a les roues qui tournent. Histoire de hashish sur un fond de guitare. Cash, on commence tout de suite par guetter. Après c'est fini l'enfantillage. Métier mal, ça parle caillou, kilo pété. Kilo pété. J'ai le béret, je fais comme mes chébis. Alright, Peaky Blinders. I mean, it's a good outro song. Like, yeah, that one bar is kind of like La Cuatro. C'est pour que les pirates comme bien bosser. So it's kind of like M.I.L.S 4. Hey, it's for the real niggas, basically. Do I agree? To each their own. But hey, M.I.L.S 4, Ninho. First of all, like, kind of made me realize that I'm not the target audience. And it's sent where like none of the songs were bad. Maybe like one song was like that I just didn't like, or 2. But out of 19 songs, like that's impressive. But that being said, like there are not a lot of songs that were just like standouts for me. Maybe just because the way he raps, like he has a particular style of rapping, which even after 19 songs, like I still have a hard time getting used to. So if I just throw it in a playlist like that, like it's probably gonna be out the playlist after like a week. I can't lie. But yeah, I mean, a couple like good songs. Like N.W.A was tough. RÉSINE was tough. DEDANS was tough, and there's a couple more that I just didn't like. Like STOCKHOLM was tough. The Diamant de BOKASSA, Tiakula's part was good. Yeah, like some interesting songs. Even N.W.A was really good. Well, it was good, but yeah, I mean, Ninho, like I said, not the biggest fan, but I can recognize that like he's interesting. It's just that he's not a risk taker in terms of
like not even trying different sounds, but in terms of like even the sound he has, in terms of just doing it differently, like structures, like I don't know, like even 19 songs of the album was a bit too much, but I feel like break it down. This album in particular, I don't know, but for his next album, if he could do like an 8 to 10 song album, and then have maybe like 3 feats on there, and then I don't know, like mix and match, like try some different stuff in terms of like arrangements of his beats. I feel like it could be good. But hey, that brings a conclusion to this review. Like, I've been filming for 1 hour and 32 minutes. I ain't gonna lie, I'm cooked, I'm tired. So hey, if you're still watching, if you're free, please leave a like, comment, subscribe, hey, share the video. I don't know, all that good stuff. For the next like 3 or 4 weeks, it's gonna have to be crazy. Like there's Jordan Ward, Bruno Mars, Joji, J. Cole, Don Toliver, and then somebody else. Oh, Harry Styles. Okay, well, Harry Styles is in a month. Yeah, that's still way out. But in the next 2 weeks, we got like 5 really good albums. So I'm gonna try to react to as many as I can. We'll see. I also want to react to Nine Vicious. Yeah, I want to react to this album or this EP. I'll maybe have that done maybe by the end of this week. Maybe not, but hey, it's been your boy DJ Dash. Appreciate you for watching. We out. Peace. Bumping all your beats, J's on with shades on, just to bring me something to eat. You done made up in these streets. Every little thing you do got me feeling some type of way. When you give me that thunder, you make my summer rain, and it won't stop. It feels like I'm missing my blessings, yeah. So I sleep through the daylight, stay awake all night, till you're back again, oh yeah, yeah. Give it to me. Oh no no, oh no no, don't do it to me. Oh no no, oh no no, don't do it to me. Oh no no. Focused, I'm focused. She got a body like that, I ain't seen nothing like that. Like a fantasy in front of me. I think there's something special's going on. That's what I think she foreign, got passport. Got faster, what's some more, what's some more? Oh no, oh no no, she's confident. Oh no no, oh no no. Tattoos, piercings, and she's learning to twerk. She ain't got a harder as good as good. And she let her earn the verb, I mean burn the word. That's only legal what the doctors know. Real deep pockets like a doctor's coat. Stay faded like did he hair back trying to rock the boat. She the first maid when I rock the boat. She never forget to ride like a bicycle. She like planes, trains, chains, obstacles. Blank, blank, and rock and roll. She say, I know. Money, that's a funny thing. Good fella.